Paschimbangla থেকে প্রায় 1000 লোককে নিয়ে গেছে ট্রেনিং করবার জন্য দিল্লিতে, আমি জানতামই না। Hai bai rok, norok nai tong Kokborok Kothoma YouTube channel. Pharing hwnkhe chwng miya rogo je bubagrano Facebook live rogo rwi kok saklaimani nuknani nangkha o SIR no twilaiwi. Je tabuk je illegal immigrant wngkha nakoi nini, nakoi kwchak kwkhrang kormo kebo niya. Illegal immigrant wngkha, bo illegal immigrant, bo wngkha foreigner, haikhe Bangladesh, Pakistan, Myanmar ni phainai borok rok. Chwng Tripura, chwng jeske phano indigenous, chwng hani bwsa, chwng jeske phano hano puila protection ma rwgranai. Tai oro nainai di je CPIM hindi, Congress hindi, tai BJP hindi, borok wngkha hwnkhe tangwi je o Tripura ni illegal immigrant no borok rohornani bagwi kok thaisa phano saya. Tai tamgwi borok tabuk porjonto no je o SIR no hwnkhe borok ulta kasunani hinwi se borok kok tisai kok sapi. Tar mane no illegal immigrant no hamjaknai rok hwnkhe CPIM, Congress, BJP borok khe o Bangladesh ni jara illegal immigrant no hamjaknai obo chwng tabuk swrai swrai khe nuknani nangkha. Tai chwng kaham khe uansugwi thangkha je bubagra samani kokno satai kwlaio, chwng politics thwnglainani je jena chwng o Tripura game thwnglainani hwnkha hwnkhe chwng puila nijini hano, nijini je borokno, nijini achaimani je o indigenous je o jagani borokrokno se chwng puila save khaina nangnai. Aboni pore hwnkhe se chwng nini politics thwngnani ulo je jena khainani. Tai oba hini saino ta bubagra SIR no chalok khlaina bagwi bobo ta biji biji je o illegal immigrant no nornani bagwi. Tai Assam rogo, Bihar rogo to belai kheno tabo aboni bagwi changa wnglainai je horni je mosol je hor twilainai je lam boto him boto himlai tonglaimani nukjaknani nango. Kok hwnkhe chini Tripura o hwnkhe obono kotor tangwi je oino party nainai khe hwnkhe tabuk swrai swrai Tipra Motha simi se je o illegal immigrant ni bagwi nongkhorwi kok samani, himmani, abo simi se nukjagwi tongsiro. BJP, Congress, CPIM borok lai kisa phano obono se chajakya, ulta o SIR no se kasulainani bagwi borok ready wnglaijak. Tai orono chwng buchilaina nangnai, sabo hano hamjak, sabo hani bwsano hamjak, tai sabo indigenous je sino je laibuma hai khe ba sini je culture no sabo hamjak, sini je jati rokno sabo hamjak, chwng orono kaham khe swrai swrai sai manani nango. Buini state, buini rajyo rogo hwnkhe je o illegal immigrant rokno bahai khe bukhlai lainani, abo mangsa khasik lainani hur hur je khasik laimani, tai changa khlai laimani, tungphla laimani nukjagwi tongo. Sini Tripura hwnkhe o Asram bari o je bahai khe sini Tiprasa Tiprasa gari rok philai, bike rok sokom lai, bahai khe bulaimani nukjakha. Abono uansuk hwnkhe belai kheno lachima sincha. Tamni bagwi hwnkhe belai kheno rajniti o chwng kwrwkjak, tai o rajniti no chwng belai kheno torlaijak. Tai tabuk ba, tabuk joto jaga se all over India o se tabuk je nugwi tongo SIR hai khe illegal immigrant no bukhlai laimani, abo tungphlai laimani jak wnglai tonglai, tabuk twma politics ni je propaganda, politics ni je prochar khaina bagwi ba nwng aro aro aswk dora wnglai tonglai. Tabuk chwng thikno politics thwnglainai, tamo khe tabuk chwng je podre pod khe je nijini party no tisanani bagwi abo ta kisa tongra di, tai nwng tabuk bahai khe o jagani illegal immigrant rokno oboidho babe habwi tongphainai rokno, corruption babe habwi tongphainai rokno bahai khe norwi manai, abo chwng puila stand mana nangrwnai. Tai ang sana naio, obo hai nijera nijera bulai toklai wnglai marok belai kheno chaya. Chwng agi rogo phano chwng nugwi phaio, sok chalaio, bulaio, bwthalaio, tamo khe tabuk 2025 rogo sudu obo hai khe je nijera nijera Tiprasa Tiprasa omo hai khe bulai tonglainai, tabuk twma bo case test rwlaikha, Doctor Manik Saha song hwnkhe borok haino se dukhu nangjak kok sai tongmani bising twi khe borok bwkha tamjani no abo to obosoi no borok chajaknai. Tai obo hai rok tabuk chwng siwi phaikha 2025 o twma tabuk rogo sudu no omo hai khe bulai toklai wnglai. Tai sisa bai sidi, tai uansuk bai sidi je o illegal immigrant rokno se chwng puila nohorwi rohorwi mana nangrwnai. Ulo chwng jeswk phano party khlai chwng nok kaisa chwng Tiprasa Tiprasa je jena party phano khlai tonglai mano. Tai asa khaio phainai bwskang rogo kebo phano bulai laiya twi jate busi laiwi jate nijera nijera maya nang laiwi jotono chwng yapiri thangsa wng lainani bagwi. Chwng puila bo samungno chwng samung khaina nang, ulo bo samungno khainai abo chwng jora sinani nango. Nini mai bornani wngthwng, huk khainani wngthwng, je jena porinani wngthwng, mai chanani wngthwng, twi tukuna wngthwng, bebakno chwng jorani mote wngnani nango asole. Tai o jorano siya hwnkhe no chwng kisa dera khura rokbo nukjago. Tai obono ani je Tiprasa hamjaknai jara politics thwngna muchungnai rokno obono ani koimung. Phainai bwskang rogo tai obo hai khe taisa bulai sidi, tai somoi mote yapri selai sidi, tai jotono kha sibai sidi, jotono thangsa wng sidi, phaidi chwng puila illegal immigrant no sa chwng rwkhlainani nangranai. Phari hwnkhe sino Bharat o tabuk tamo wngwi lilak lai tong o SIR no tilaiwi. Lakh lakh je Bihar rogo fake document, hai khe nini voter I card hwndi, Aadhaar card hwndi, PAN card hwndi, je hajar hajar lakh lakh fake je document swnamjak, je illegal babe haino bosta bosta khe swnamjak, haino je lama rogo, train lama rogo bosta bosta khlaijak manwi tongnani nangkha. Abo boroni phaikha, a je fake document, je voter I card hwndi, ration card hwndi, je PAN card hwndi, Aadhaar hwndi, bebakno bosta bosta haino se train lama rogo manani nangsio. Abo hwnkha hwnkhe fake document. O fake document swnamnai rok tabuk je bwkha bisingtwi khe je doubt khainani nangkha je o fake document swnamnai rok borokno obo hai khe o bosta o bosta bosta khlainai borok sell khai maliya, sell khaina tongmani borok manjana kirijagwi nai borok je o fake document je chaya chukya nokol document swnamwi nai borok buino sabai khlaina tongmani abo khlai maliya na hinwi nai sajago. Tei aboni bagwino bosta bosta khlai khachogwi nai je o fake document je voter I card hwndi, ration card hwndi, abo hai khe bosta rogo khibijak manani nango. Tai Bihar rogo wngkha tabuk belai kheno lakh lakh je manjagwi tongnani nango, Rohingya, Bangladeshi hwndi kwbangma kheno je tabuk illegal immigrant manjagwi tongnani nango. Tai bwskango to Kolkata o to wngsinai no wngsinai, tai Kolkata o belai kheno kirimani hablaijak wnglai tonglaio tabuk SIR phaikha hwnkhe tamo jani wngno 1 crore, 1 crore jeske phano maximum 1 crore manjaknai je Bangladesh ni Rohingya rok hinwi nai aro sahalai tonglaio. Tai tabuk nainai di bwswk khe uanama singcha, bwswk kirima singcha je Kolkata ni West Bengal ni je Mukhyamantri Mamata Banerjee bo kunu phano se saimiya je o West Bengal ni 1000 jona BLO je Delhi o training rwnani talang thangjakmani bo kisa phano saimiya, abo belai kheno uanama singcha. Tai o je West Bengal ni BLO rokno tamni bagwi training rwna talang hwnkhe bahai khe je o voter list card no bahai khe o form no je fill up khainai, tai bahai bahai khe document nanai, bahai bahai khe kok swngnai, abo training rwna bagwi je West Bengal ni 1000 jona BLO no je Delhi o training rwna talang thangmani bagwi je Mamata Banerjee Mukhyamantri wngwi tongo tei se bo kisa phano saimiya. Tai bebak je BLO rok training ri phaimani pore hwnkhe no BLO rokno ringwi nai Mamata Banerjee sana nangkha, norok wngkha vote paibo, vote tongwibo je o state government baino tongnani nangnai. Tai norok o bai khe samung ma khainai je nainai di je kaisa phano je o jagani voter list o bad thangya wngnani nangnai hinwi nai BLO rokno hai khe bo humki, hai khe threat hwnjago, abo hai khe sajakmani hai khe sajago hwnwi bo sajagwi tongo. Tai nainai di je Mamata Banerjee je West Bengal ni Mukhyamantri bo 1000 BLO rokno tamo tamo hwnwi nai humki hai khe threat rinai bo je o jagani je voter list card o bumung khoroksani phano mung bad thangwi manglak hwnwi nai bo BLO rokno samani norok nainai di o video clip o. এই যে পশ্চিমবাংলা থেকে প্রায় 1000 লোককে নিয়ে গেছে ট্রেনিং করবার জন্য দিল্লিতে, আমি জানতামই না। এটা ডিএমদের উচিত ছিল অ্যাটলিস্ট আমাদের ইনফর্ম করা, আমাকে না করুক, সিএসকে ইনফর্ম করো। আপনারা বিএলও যেসব লিস্ট টিস্ট করেছেন, বিএলওদের কাছে আমার অনুরোধ থাকবে ভোটার লিস্ট থেকে কারো নাম যেন বাদ না যায় সেটা দেখার। মনে রাখবেন, election commission, election commission তার নোটিফিকেশন যখন হবে, date of election, তখন থেকে এটা ইলেকশন কমিশনের আন্ডারে যায়। তার আগে স্টেট গভর্নমেন্ট, আবার ইলেকশনের পরেও স্টেট গভর্নমেন্ট। সুতরাং এটা মনে রাখবেন, আপনারা চাকরি করেন স্টেট গভর্নমেন্টে। Ari hwnkhe tabuk hwnkhe Assamo. Assamo wngkha je lakh lakh je Rohingya Bangladeshi rokno rwkhlai tonglaimani belai kheno tabuk changa wnglai tonglainani nango. Tai Assamni jara indigenous, jara citizen tongnairok, je hani bwsarok, borok hwnkhe je hor rok twilainai nongkhlai tonglaimani tabuk belai kheno nukjaklai tonglainani nango. Illegal immigrant no jeske phano push back khlainai hinwi nai borok je hor mwchwnglainai, hor balainai, himbo to himlai, lama bo to himlai, je Bangladesh no push back khlainani borok tabuk rally khlai tongnaima rok slogan rinai je lama kotor kotor je borok kwbang kwbang khe nokhor tongmani bo nukjaknani nango. Tai Hemanta Biswa Sarma je sanani nango je jeske phano oro lakh lakh je Rohingya Bangladesh no kisa phano oro masa phano tonya hinwi nai bo saklai tongnani bo nango. Tai oro kok hinkhe obono phaio je Hemanta Biswa Sarma je saklai rwmani moteno bo hinkhe khlaijaknai hinwi sajagwi tongnani nango. Tai oro je Assamo je aswk khe illegal immigrant no je tikhlaina bagwi mukhyamantri aro aro khasigwi nai, aro aro kaphrainai bo samung khlai hor sal khe samung khlai tongmani bo nukjaknani nango. Kintu abono je compare khlainai sanani thanglaikha hwnkhe chini Tripura o le je mukhyamantri tamo ma kwlai thuiya tongkha, abo hai rok sajaknani nango. Tai oro ruwai ruwai je media rogo salaimani nukjagwi tongna nango je chino mukhyamantri, Tripura ni mukhyamantri Doctor Manik Saha Chief Minister bo wngkha rajniti thwngnani belai kheno tabuk kirijagwi tongo. Bo tabuk illegal immigrant no rohornai hinwi bo sarwkliya, narwknai hinwi bo sarwkya, bo tabuk rakhajak obo hai kokrok je news channel hai khe YouTube rogo nuklainani bo nango. Tai oro bubagrano bo kisa kisa silini kok sanani naio. Khasang takhuk tei bukhuk song. Chwng oro main kaham khe uansugwi thangkha hwnkha hwnkhe chwng baksa baksa buini khuktwi ruwai ruwai salaima nugo. Are o jagani Tipra Motha rok kwrwi phano BJP sorkaro chai mano. Tai IPFT kwrwi phano je BJP sorkaro tongo. Bebak khibir phano je oro Bidhan Sabha seat o wngkha, BJP ni seat wngkha, 34 ta seat already no tongo hwnkha hwnkhe tangwi o je Tipra Mothani no twi lenai je tabuk tripartite khlainai tangwi oro government chalno nang, abo kaisa belai kheno swngmung tongo. Khasang takhuk tei bukhuk song, chwng oro belai kheno kaham khe busi laithai. Nai nai di, tabuk yang chino Tripura ni je mukhyamantri Doctor Manik Saha hwnkha hwnkhe bo jeske phano bubagrano yak kangnani naio. Tangwi hwnkhe kwrwi kwrwini bo bejal wngjakma hai samung tangnani tangthokya hai je bubagrano bo obo hai wngjaknani nango. Bo jeske phano Tipra Mothano norwi mankha khe bini bagwi belai kheno lama srai srai wngnai. Tai aboni bagwino bo nornani naio. Kintu Delhi hwnkha hwnkhe tangwi bubagrano nornani naiya, abo belai kheno swngmung tongo khasang takhuk tei bukhuk song. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe je sudu Tripura simi ya bubagrani bagwi. Bo wngkha o North East no twi dului tongnai bo bubagrano hwnwi uansukdi khasang takhuk tei bukhuk song. Bini kwbangma NGO rogo nini je North East no thangsa khlainani wngthung, bebak taise bo tongmani Shillong o, o North East no twi porjonto no bo kok khwnari tongwi mano bubagra. Abono je kendro hai khe central je kaham kheno sai mano, aboni bagwino bubagrano kunu dino khibnani muchungjakya. Nainai di, je bubagrani bibi je MP Kumari Kriti Singh Devi bo ba haino je Uttar Pradesh ni si hwnkha hwnkhe nainai di bini bwswk khe yak lok tai bwswk khe bini power tong. Aboni bagwino je bubagrano central ni BJP ni jara Home Minister hwndi, Prime Minister hwndi borok wngkha je bubagrano khibnani muchungjakya. Tai tabuk nainai di, jodi oro SIR suru khlai thangkha hwnkha hwnkhe tei tongnaimani nukha. Tai aro horsa horni bisingo se 30-40 hajar nok khali khlainai kharlaima rokbo nukjagwi tongo. Tamni bagwi borok kharlai hwnkhe je nokni manwi khwnwi punda malangno malangya, tai nokni manwi khwnwi rokno talanglainai je pariman talanglainai je kharlaimani nukjagwi tongo hwnwi bo sajaknani nango. Tai norok ani background video o nai mankha na je illegal immigrant Assam ni borok rok, borok tabuk bwswk jwngjalo kwchai tong. Tai baksa baksa, baksa baksa khe salai tonglaio je khairokna nango, borok khe borok tongnai, tiyo rok tongnai, Brahmaputra rok tongnai, bo jaga tongnai, abo hai khe kok rok salaio. Khasang takhuk tei bukhuk song kaham khe uansukjaknai tongo. Nainai di, chwng chino India je America rokni bahai khe illegal immigrant hwnjagwi nai, je yago lockup rwui nai, borokno plane rogo kasari, flight rogo kasari bahai khe twnwi rwphaijak, bahai khe lajimi sinjak, yathek rogo sikolo khaui jail rogo chopjagwi nai, bahai khe je aswk insult khlai rwphaijak, abo norok uansugwi nai nai di. Tei kaisa kok je aswk chini o Tripura o no twi kok salai si wano, chini Tripura hwnkha hwnkhe je o illegal immigrant rok phaino je Tiprasa rok komorwi tongkha, tei danga wngnani nangkha, tai nainai di je dugan pat rogo bahaino bwswk khe satok pitok khlaijak tongkha, tai bwrwi bwsa wng di je bwthajak di, tokthajak di, tei phaltani rogo bwswk khe hanang pinang khlaijak tongkha, abo bebak no illegal immigrant je o Tripura hapaimani bagwi. Nainaidi yang swngkha bwlano hani bwsa, hani bwsa, hani malik, hani malik hin tongo. Nainaikha hwnkhe je o illegal immigrant ni je tola mangsa tongnani kwlaio. Tamo nainaidi je fireman Biswajit Debbarma borok bwtharjakbaima rok, chini borok jesa porijak, sijak, nukjak, jara sikato sikato borok rok, jara bwrwi bwsa rok wngnai, jara borok kotor, abo hai borok rokno hwnkhe bwswk khe bwtharjakha chini Tripura history laibuma rogo norok obo kaham kheno sai mano. Ino kaham khe uansukna nango je o illegal immigrant rokno maya nangma da cha, nangya da cha. Chwng wngkha tabuk simi maya nangnani nangyani abo uansukjaknai ya kho. Chwng wngkha agi phuruni simi no borokno maya nangwi phaijak. Tai maya nangwi phaimani bisingo borokno yasi chikonsa rwte rwte borok yaktwk monogo, yaktwk monokmani bisingo tabuk pura deher chukti se monok bainani pala. Tai maya nangmani wngkha chwng agi 1971 sono maya nangwi borokno machaya ma nangya je Bangladesh o je thwilai thanglai wnglai tonglaikha, aboni bagwi bono khairogwi nai je asrai hai khe borokno sornarthi jaga rwmani. Tai borokno chwng maya nangwi khairogwi chamung nungmung rwmani aboni tabuk je porinam, aboni phol tabuk tamo wngkha hwnkha hwnkhe nainaidi tabuk ulta chwng se monokjagwi tongnani nangsiro. Tai aboni bagwino SIR hai khe NRC hindi obo jeske phano nango no nango. Chwng khairokma khairokma ha jora phaikha, tabuk khairokjaknai jora kwrwikha, tabuk sudu SIR chaloknani nangnai, tai o SIR chalok khlainai je Bangladesh ni obed hai khe illegal immigrant je corruption khlai hapainai rokno jeske phano push back khlainani nangnai no nangnai. Nainaidi norok je Assam rogo je o Rohingya rokno tikhlai rohorjakbaimani nukbaimani je borok tamo kok sa norok o video clip chikonsa kisa nainaidi. सरकार के मतलब ये हमारा जो तोड़फोड़ दे रहा है, पूरा डैमेज देगा तो हम यहाँ से हटेंगे सर। अगर पुनर्जगह दूसरा जगह में बैठाएगा, सेट करेगा, तो ये ब्रह्मपुत्र का नदी के बीच में उधर रह नहीं सकता है आदमी, बहुत पानी है उधर, उधर कैसे रहेगा आदमी? Adi hinkhe norok ano video no nugwi nai kaham kheno buji khna kha uansugo, phainai teibo kaham kaham video naina muchung kha hinkhe norok like, comment, share tei subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi. Teibo kaham kaham phai hinkhe norok naimana tei. Tini bagwi aswkno siteng, norok jotono kaham tongdi, jotono hambai tai khulumbai.